Salvete plurimum! Nomen mihi est Magister Craft. Hodie de navibus et rebus nauticis discetis. Post me sunt navalia. Hic naves sunt, aut factae aut refactae. In Tiberi flumine paulum aquae est. Trans Tiberim pontes breves transibant. Itaque magnae naves in Tiberi navigare non poterant. Tantum parvae naves Romam per Tiberim adibant. In Tiberi navigare poterat ratis et scapha. Haec scapha piscatoria est. Age, piscis, ubi es? Papae, piscem! Scapha, ut videtis, navis parva fuit. Romani etiam scaphis utebantur, ut a nave ad litus navigarent. Ecce navis caudicaria. Navis caudicaria fuit navis satis parva, quae frumentum ab urbe Ostia Romam ferebat. Cum navis caudicaria Romam advenisset, saepe fuerunt Romani qui navem funibus trahebant. Similis navi caudicariae fuit navis mercatoria, vel navis oneraria. Ut nomina dicunt, navis mercatoria merces ferebat, et navis oneraria ferebat onus. Onus est merces vel res variae. Saepe navis mercatoria vel oneraria in Tiberi navigare non potuit. Nimis magna fuit navis. Ergo res suas tantum ad portum Ostiensem ferebat. Tum est navis longa, quae navis bellica fuit. Navis longa nota fuit quia rostrum habuit. Rostrum dicebatur quia similis rostro avis fuit. Rostratae naves alias naves transfigebant rostris. Saepe duo genera harum navium bellicarum erant: biremis et triremis. Biremis est navis bellica, quae duas ordines remorum habuit. Navis celerius navigabat remis. Triremis navis bellica fuit, quae tres ordines remorum habuit. Interdum quadriremis et quinqueremis fuerunt. Scitisne vos quot ordines remorum haberet quadriremis et quinqueremis? Olim Caligula fabricavit decerem. In decere 10 viri quemque remum remigabant. In navibus Caligulae fuerunt etiam thermae, porticus et triclinia. Polybius nobis dicit Romanos olim instrumentum in nave habuisse. Instrumentum pons inter naves fuit. Romani per pontem navem hostium intraverunt. Hoc instrumentum corvus vocatur. Alia navis bellica fuit lembus. Lembus tenuis sed celer fuit. Remis, non velis movebatur. Saepe non Romani, sed piratae Lembis navigabant. Hac de causa Lembus navis praedatoria vocabatur. Navis praedatoria, id est navis piratarum, non semper Lembus fuit, sed etiam forma navis mercatoriae fuit. Quae sunt partes navis? Hoc est velum. Haec malus est. Haec puppis. Et haec prora. Hic est clavus. Et hoc gubernaculum. Vir qui navem gubernat est gubernator. Viri qui remos remigant, vel vela curant, sunt nautae. Quomodo navis movetur? Olim Ovidius in Arte Amatoria dixit: Arte citae veloque rates remoque moventur. Ergo naves remis et velis moventur. Homines remos in aqua movent et navis ante movetur. Ut navis velis moveatur, debemus vela vento dare. Ventus vela implet et navis ante movetur. Si gubernator dextrorsum vel sinistrorsum gubernare vult, clavum torquet. Sed Ovidius etiam dixit arte rates moventur. Quid significat arte? Ars similis scientiae vel sapientiae est. Gubernator multas res scire debuit. In primis, non omnes venti apti ad navigandum sunt. Ventus secundus debet esse. Ventus secundus est ventus qui non nimis fortiter, sed iuste flat. Quando ventus secundus invenitur, tempestas bona et non foeda esse debet. Si tempestas foeda est, ventus fortis fit. Si ventus fortis est, undae fiunt. Causa tempestatis foedae et undarum naufragia fiebant. Saepe naufragia in mari aperto fiebant. Multi, si non omnes nautae, mortui sunt quia terra nimis procul fuit. Ergo gubernator quo navigaret scire debuit. Oportebat prope terram navigare. Hoc tamen non semper possibile fuit. Exempli gratia, si erat navigandum Roma-Tarentum, licebat prope Italiam navigare. Sed si erat navigandum Tarento-Alexandriam, oportebat in mari aperto navigare. Itaque temporibus antiquis magna cum cura et arte navigandum erat. Ventus secundus et fausta navigatio vobis. Ei! Valete!